Nuannaarutigaara oqaatigissagakku 2023-mi kulturikkut nersornaat ukununnga aappariinut tunniunneqassammat. Liv Aurora Jensen, Inuk Design, aamma Peter Jensen, Inuk Media. Qujanaq Naalakkersuisunut ukioq manna 2023 kulturikkut suliniuteqarsimasunut nersornaat uannuttaaq tunniukkumaneqarsimammat. Først vil jeg sige et dybtfølt tak, og er dybt beæret og ydmyg over at modtage Grønlands kulturpris. Maani Nuummi qinngutsinniit uku ataatariit anaanaasup angerlarnissaanut qamapput. Taama oqaasertaliivoq taakkuninnga ilusilersuisoq ilisaritsitassatta aappaa Liv Aurora Jensen. Taanna uanilu Peter Jensen Nuummi namminersortuullutik suliffeqarfiuteqarput. Tassa uanga Peter Jensenimik ateqarpunga. Maniitsumi inunngornikuuvunga 1962-imi. Anaanaga Maniitsormiuugami. Kisianni ataataga Qaqortormiuugami. Ingerlaannaq Qaqortumut uternikuuvunga. Aamma ullut 14-inik utoqqaassuseqarlunga Qaqortumut nuuppunga. Qaqortumut peroriartorpunga. Qaqortoq nuannersorujussuuvoq. Ataataga imaattoqarami, smalfilmiliorut. Taamaalluni Peterip angajoqqaavi angerlarsimanngitsut takorluugagissaaqaluni ataatami filmiliuutaa atorusulerpaa. Takorluugaara takunikuusarput meeqqat isiginnaartitsisut, qanormaa. Karius og Baktus assut nuannaartorujuupput taakku meeqqat. Ispusatsinnikkormiut isiginnaartitsisut erinarsortarlutillu. Tanillutik soorlu Karius og Baktusit. Karius, allamik suliaqarata ikuttaanersuaq kisiiviat suliaqarpoq. Maanna inigisarput naammalerpoq. Naamik. Suli allinerutittariaqarparput. Eqqaamaniaruk. Suli alliartorpugut. Taamak kukkannaartortigalutalu, kaagisortigalutalu alliartortorujorujorujussuuvugut. Qaa? Suliniarit? Iqiasunnak. Takorloortarput taakku. Qanormita isikkoqarpa ila Karius Baktusimi taqqamaniit inuaqqat. Tassani ima mikisuaraakasiugami taamani. Taava eqqarsarlunga imaat. Ataatama filmiliorutaa najannut, qanianut isertillugu filmiliorusullunga. Karius Baktus filmiliorusullugu. Tassa taamaalioreerlunga qaammaterpaaluit utaqqivugut. Pissangalluta, oqarnaveersaarluta taamaaliornikuuvoq ilami naveerseqinagatta. Tassa. Taamarsuaq naveersinneq ajoraluarpugut. Kisianni pissangalluta taanna takkunnissaa. Taava takkummat. Takullatsiarparput qaniat eqqaa taava isertut taanna kamera. Kisianni qernertut taartuinnaagami pakatserujorujorujoq. Kisianni tassa ilinniutaapput kukkunngikkutta ilikkagaqarnavianngilagut. Peter taamanili filmiliornerup silarsuaani ineriartortutut oqaatigineqarsinnaavoq. Peterip ataataa Qaqortumi Radiohusimi sulisuusoq taamaalluni suliffianut pulaarluni TV-qarfimmut iserami soqutigilluinnakkaminik takuvoq. Ullut arlaanni teknikerit tappikunga aallerniartut ilagigakku. Iserlugu kaa atortorparparpar. Wow. Qanormita periarfissaqarpoq aamma sulisinnaanissannik. TV-forening aperisinnaavoq. Taava akuerisaagama unnukkut aallakaatitsinerlu soorunami siullermik suleqateqarlunga. Pornorujussuarnik aallakaatitsisarama immaqa spuli pornorujussuit. Taava paarisassaanga taamanikkut fjernsyn kaaveqqajaasorujussuugami paariinnavillugu immaqa kaavitinneqarsarlunga. Taava programoversigteqartarami. Skrivemaskinami allattarpagut. Skrivemaskinatoqarsuarmi soorlu qaa, imaattuugallarmat taamatut. Taava takutittaratsigu ima aallakaatitassiap tullia sunaassanersoq. Peter Jensenip filmiliarisimasai nuannersut takusaqarfigilaariartigit. Eqqaamajuk namminerluni nalunaarsuiffik kingusinnerpaamik martsip aallaqqaataani nassiutissagakku. Saskia. Takorloor nuannarisorujussuuakka tissinakujut. Suleqatigisarnikuusara Vittus Berthelsen kammalaatiginerpaasara massakkut uumajunnaarnikuuvoq. Assut illartaratta. Pinnguarikuullugu kamera, tissinartumik suliaqarluta. Soorlu takunikuugatsigu Monty Python, taakkua qujanartulioriaasiat assut illartaratta taassuma takugaangatsigu taama. Soorlu ingiseriarlugit sofarsuarmut imaluunniit issiavimmut. Kamera ingerlasiinnarlugu illualaartarlugit. Taava ukua illuartinnerit kipisarlugit soorlu sofarsuaq nammineerluni ingerlasoq tamakkua. Taava pilerinartikkakku assut siunissami filmiliortalerusullunga spillefilm. Eqqarsaatiginerullugu quianartoq kalaallisut. Ilinnut allatsinngoralluaruma kukkusaasagaluarputit. Suliakkiissutigineqartartut amerlanersaat ima paasitsiniutaasarami soorlu ima tusaanerlugu eqianarsinnaasut soorlu ajortut soorlu imaattoqartalerpoq, qanoq atoqatigiinnik nappaatit ila. Tusaanerlugu tujorminartorujussuuvoq. Kisianni qanoq ilillugu nuannersunngortissinnaavarput paasitsiniutit taakku. Taava soorlu eqqaamavara Ringkjær isiginnaartitsisoralugu takorloorparput, okay, una atoqqusaannginnera ila ataasiaannarlugu usuuppugut atugassaq. Qujanartunngortinniarlugu Tassa oqaatigerusullugu ila ataasiaannarlugit atoqqusaapput. Taava qanoq taanna nuannersumik takutissinnaavarput. Okay. Taava Ringkjær isiginnaartitsisutut attartorparput. Usuupput nivinngaatiterisoq ima inioqqaavimmi. Taava angut aggerpoq: Hej, ataasiaannaq atoqqusaapput. Taava piiarpai, taamatut, ila. Nuannersunngorlugu suli, ukua alvorlige emner. Kalaallit qallunaataallu. Ila tannguangaasiit kassumaak. Tamakku ataasiaannarlugit atugassiagaluarput. Ilami akissaqannginnama misilillugu errorikka. Putoqanngillalluunniit. Nutaanik sillimmaseqaraluarpunga. Atorusuppigit? Qaa? Ak, taarsiinnarumaarpasit. Torrak. Peter Jensenip ukiuni taakkunani filmiliornerup silarsuaani nunatsinni ineriartortitsisimanini ukioq manna kulturikkut nersornaaserneqaatigaa. Peterli kisimiilluni nersornaaserneqanngilaq. Nuannaarutigaara oqaatigissagakku 2023-mi kulturikkut nersornaat ukununnga Aapariinut tunniunneqassammat. Liv Aurora Jensen, Inuk Design, aamma Peter Jensen, Inuk Media. Aana ernuttami atualernissaanut nuilarmiuliorluni ulapippoq. Liv Aurora Jensen assassornermik soqutigisaqartuuvoq piginnaaneqarfigilluarlugulu. Taamaattuuninimi aamma inuussutissarsiutigaa. Jeg hedder Liv Aurora Jensen, og jeg er født i Qasigiannguit i 1963. Liv Aurora Jensenimik ateqarpunga. Qasigiannguani 1963-imi inunngorpunga. Anaanaga kalaaliuvoq, ataataga qallunaajulluni. Qatanngutigiippaalunni Qasigiannguani inunngortuni nukarlersaavunga. Danmarkimut nuutsinnata Qasigiannguani peroriartorpunga arfineq-marlunnik ukioqalernissara tikillugu. Danmarkimi ukiut 16-it najugaqarpunga nunatsinnullu 1987-imi uteqqillunga. Liv Aurora Jensenip titartaalluni ilusilersuisarnera makkuninnga soorlu uagut kalaallit kulturitta oqaluttuassartaanik suulluunniit nunatsinnut attuumassuteqarsinnaasut aallaavigalugit titartaalluni ilusilersueriarluni assigiinngitsunngorlugit tuniniartarpai. Aajuku soorlu kitseriviit, Udformer simpelthen så kedeligt. Så man, hvorfor ikke lave noget? Qisuit assiliarineqarsinnaasut allarpassuillu. Atagu suliaasa ilamininngui isiginnaalaariartigit. Taanna aamma nunatta frimærkisaanik ataasiinnaanngitsunik suliaqarnikuuvoq. Nunaniillu arlalinniit nersornaammi aamma tunineqarnikuulluni. Og så helt fra barnsben af, når jeg har det svært med mig selv. Meeraallunga ajornartorsiuleraangama nipilersortarpunga titartaasarlungalu. Tassani ilungersornitta nalaani titartaasalerpunga. Piitap uanga namminiunissannut periarfissamik aamma ammaappaanga. Taamani meeqqagut atuariartorlutik aamma aallarput, tamanna aamma imaannaanngeqaaq, meeqqat soorlu ullumininngaanniit tingillutik aallartut. Taamanikkut inuttut ilungersunaqaaq, taava titartaasalerpunga, titartaariaaserli atugara atorluarsinnaallugu taamani misigaanga. USA-mut nassiuppara annoraaminermullu naqitsillugulu. I en bestemt tegning. Jeg tænkte, nå, det var da et eller andet, man kunne bruge til noget. Og så fik jeg den trykt i USA. Qaammat ataaseq marlulluunniit qaangiummata tikimmat eqqarsarpunga. Assa, taamatut isikkoqarnissaa takorluunngikkaluarakku, anginermut, uanga isumaqaraluarama ilusii mikinerussasut. Kisianni takugakku imaappunga, wow, taava akisaasap puussaanik mersorlunga aallartippunga. Kisianni tassani paasivara imaaliallaannaq akisaasap puussaanik mersoriaannaasoqarsinnaanngitsoq ilinniagassaasoq. Taava ilinnialerpara mersorlugu naammassigakku Facebookinnut ilivara akunnerup affaanngilarluunniit qaangiummat matu kasuttorpoq aperaluni tuniniarneriga, angerakkulu aperaaq qanoq akeqarnersoq. Tunigakku taava Inuk Design taamani pilersippara. Tuniniagassat aalajangersimasut suliarisalerpakka, taakkualu tassa ullumikkut nioqqutissaatigaakka. Tassa taamatut aallartippunga. Og det, jeg altid har haft, ja, det, jeg altid har tegnet, siden jeg kom tilbage her til Grønland, det er den grønlandske kultur. Nunatsinnut uteramali nunatta kulturianut attuumassutilinnik taamaallaat titartaasarpunga. Taakkuinnaat titartarlugit ilusilersortarpakka, ilusilersukkakka oqariartuutitut atorpakka. Danmarkimut nooreerninni kalaallisut oqalussinnaajunnaarpunga, Danmarkimut nuutsinnanga kalaallisuinnaq oqaaseqartuullunga. Arlaleriarlunga ilinniaqqinniartaraluarpakka, kisianni sapernartorujussuuvoq. Taamaalillunga ilusilersukkakka eqqumiitsuliakkalu aqqutigalugit oqaasinnguisarpunga. Har været mit talerør til, ja, det er blevet mit sprog. Kom, honning. Nu skal vi hen til Adada. Det er Adada, der står der og venter. Og kigger. Nå, tassa imatut isumaqartippaa una, ullutsinni ataataq paninilu anaana niuerniarsimalluni angerlarnissaa utaqqigaa. Taamani skabeloniliorpagut suliffitsinni. Taakku pisiniariarluta pladsersuarmi, aamma taava krydsfinerblad. Taava ukua titartarnikuusaa inuusaaraasannguit alliseriarlugit tassunga bladimut titartarlugit imaattussaq. Isikkussaaq. Taava naggataatigut stiksagimik pilattorpakka, formissaa tiguniarlugu taava marlunngorlugit taamaattut, qeqqatigut qisummik akunnilerlugit tassa, isikkuissaat, qanoq silissusissaattalu missaanikanneq suliarivarput. Taava taassuma kingorna firmat arlaata betonimut kuiffigineqarnissaat isumagivaat. Taava paninnginnerani sianerpoq ukua soorlu qanoq mønsterissaat sanaqqullugit. Taava tuaviinnaq paninnginnerani takalungapallappugut isumassarsiupallariarluni ingerlaannaq sanavaat. Inuk Design er, ja, hvad kan man sige, det er Inuk Design uummateqarfigaqigakku pingaarteqaara sunilluunniit suliarerusutannik suliaqarfigisinnaasara. Pinngorartitsineq nuannarisorujussuuara, allaanerusunik pinngorartitsisarneq nuannarisarivara, kisianni tunuliaqutaa oqaluttuassartaqassaaq. Inuk Design nunatsinni taama tigulluartigineqarnera qujamasuutigeqaara. Folk har taget godt imod Inuk Design her i Grønland. En af mine tyske awards. Den anden, den er ikke kommet endnu, og den tredje mangler jeg at få printet. Liu Aurora Jensen ilusilersuisartutut namminersuleramili ataasiinnaanngitsumik nersornaatisinikuuvoq. Aajuku soorlu German Design Award 2023, Iconic Award 2023, Architecture and Design Community 2023, Housey Award 2023, Big C Award 2023, kiisalu Koito Global Design Award 2023. Taamaasilluta aappariit namminersortut ilisaritinnerat immikkoortoq siulleq takusaqarfigarput, immikkoortup aappaa sapaatiuppat isiginnaarneqarsinnaassaaq. Og så min sort-hvid anorak, den fik jeg udstillet i Danmarks Nationalmuseum.